Элӗк районӗнче пурӑнакансене шыв пахалӑхӗ тахҫанах пӑшӑрхантарать. Халь ӗҫлекен тытӑм япӑхса ҫитнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку ыйту татӑлас шанчӑк пур. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ районта ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май муниципалитетӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсене хускатрӗ. Вӗрентӳ тата спорт объекчӗсене пулса курчӗ. Тавӑтри Марков ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкула часах 11 ял тӑрӑхӗнчен 161 ача ҫӳреме тытӑнӗ. Пӗлӳ ҫуртне 1974-мӗш ҫулта хута янӑран вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫавна май ӑна тӗпрен юсама йышӑннӑ. Ку тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 37 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсене ака уйӑхӗн вӗҫӗнчех пуҫӑннӑ. Паянхи кун тӗлне палӑртнин 95 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ӗҫсем юлаҫҫӗ пирӗн пӗрремӗш этаж ӗҫсем, шалти ӗҫсем, стена сӑрласси, это алӑксем сӑрласси тата столовинче плитка сарасси анчах юлнӑ. Хаксем 21-мӗш ҫулта строительство материалӗсем хакланса кайнӑ, ҫавӑнпа ҫав йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Анчах подрядчик МСУ-Аликовская тӑрӑшнипе юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра пӗтеретпӗр. Элӗк салинче аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларакан 240 вырӑнлӑ ҫӑлкуҫ садике кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче хута ямалла пулнӑ. Проектпа смета докуменчӗсенче улшӑнусем пулнӑран строительство ӗҫӗсене чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗччен тӑснӑ. Паян ӗҫсен 60 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Шыв, газ, электричество пӑрӑхӗсене хурса тухнӑ, халӗ иккӗмӗш хутра стенасене хӑпартаҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах тулти ӗҫсене те пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫивӗттине витеҫҫӗ, тавралӑха илем кӗртес енӗпе тимлеҫҫӗ. Элӗкри бассейна тумашкӑн 123 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ӑна пӗлтӗрех хута ямалла пулнӑ. Строительствӑпа монтаж ӗҫӗсенче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑран ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Вӗсене тӳрлетнӗ, бассейна шыв тултарнӑ, ҫапах та медицина пӳлӗмӗ хатӗр пулманран ишес текенсене йышӑнмаҫҫӗ. Тӑватӑ йӗрлӗ 25 метрлӑ бассейнра вара харӑсах 30 ҫын ишме пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хатӗр объект пушӑ тӑмалла мар, ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле терӗ. Элӗкре пурӑнакансене хумхантаракан тепӗр объект тасату сооруженийӗ. Халӗ ӗҫлекен тытӑма 1987-мӗш ҫулта хута янӑ. Ун талӑкри хӑвачӗ 200 кубла метрпа танлашать. Пуррине реконструкцилес ыйту ҫивӗч тӑрать. Проектпа смета докуменчӗсем пӗр хутчен экспертиза витӗр тухайман улшӑнусем кӗртсе тепӗр хутчен проект организацине хутсене тӑратнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку ыйту татӑлас шанчӑк пур. Проектне туса пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, эпир кӗске вӑхӑтра майсем туса ҫак объектсене тата ку районта та туса парӑпӑр. Тӗп тӗллев ӗнтӗ кӗске вӑхӑтра виҫ-тӑват ҫул хушшинче пӗтӗм районта ҫак каяш шывӗсене тасатакан объектсене ылмаштарса пӗтересси. Кашни районтах пирӗн ыйтусем пӗр пекрех тесен те юрать ӗнтӗ. Вот каяш шывӗсем пирки те ҫак ыйту нумай районсенче тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ хамӑра валли йышӑну йышӑнтӑмӑр. Кашни района валли пирӗн пӗр евӗрлӗ технологисемпе технологисем ҫинче никӗсленнӗ тесен ӗнтӗ объектсем туса вӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Ҫакӑн пек туни пире чӑн малтанах объектсене хӑвӑрттарах тума май парать. Мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама 168 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Каяш шывӗсене уҫласа тасатакан сооружени хута ярсан атмосферӑри сывлӑша тасатма та, ӗҫмелли шыва та, ҫумӑрпа юр шывне те лайӑхрах тасатма май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Павел Ильтков.